Psalm 121. Mi opo mi ai gona den bergi. Pe mi yepi de komopo. Mi yepi de komopo fu masra. Disi ben meki hemel nanga gron tapu. Anosagi pasi fu yu futu sabowegi. Hem disi de kibri yu nosa jonko. Luku. Da suma disi de kibri Israel nosa jonko efu sribi. Masra de kibri yu. Masra de da kourupe na yu leti anusei. Da song nosa naki yu na dei. En da moon nosa naki yu na neti. Masra za kibri yu fu ala ogri. Asa kibri yu sili. Masra za kibri yu te yu komopo en te yu kon na inifu. Da teng disi go na fesi. En futego. Kan. A wordu disi. We de brada fu 12 uur. E vertrouw e privi masra agado fu Abraham, Isaac, anga Jacob. Taki asa kibri wi ala teng, ala presi pe wi sago. Asa kibri wi agensi ala ogri. Bikasina emuro ko wetu. Deu de in koroni, konfu piki dem people, pika people fugado sa elimi in koroni, and we begi agado Abraham, Isaac, and Jacob. Ahaya! Masa kibriwi, ni nefu emam ching. Yashaya! En so srefi wa bitranga fanulu, in rawa, in yeye. Fu yeye sa leiwi, in yeye sa poti bortu na tapu itomote sa takina na people. If they yere, hallelujah. If they no one yere too, hallelujah. But we beg you that the people fugado. We beg you that the last is kapu sa yere. The sa yere award for the masra and the sa piki our umfasi. Of that the people fugado na ini koroni no sagolasi. Shalom. Shalom. And if they make fault, dog, you privy tangan di the might. Well, that him son my fault. If he my son my fault, we know. Make man set a one. Dog, that they must script a Bible and the man make one mistake, like the man make Jesus strong with man. Argue, the man make Jesus strong with man. Tangan di tidak privy ina with man. Sorry, Nomi. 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 Ang belangrijk sa sa kondo, dat na intensief te gevolg dat die, kalau apa special follow. Mano mo, nama ala mala, ama apa special follow sa ama potlek ete, ate kontap. Ya, kada unu confusion a people sumana ding. Ya people sab sumana ding. Direct ook toe sumana en gado a people sab tak a wet man dat no en gado wat. Mensen van Koroni, Totnes, Caucus District. Una de berdaf toifulo, iedereen welkom en nanga respecti. We begi alas mata pa sonde bakan na jaso tak. Leven is leuk. Alibi shuti. U kan gishi tori herde tele kan lati, u kan nya, u kan lafu, u kan dansen. Maar soms is het wel tijd om over realiteit te praten.
Soms matak over serieus san van grondtap jaso. Uno hebben we na Bijbel. Hoeft 12 loti de wo lezen uit de Bijbel. En die ook op praten van boenieuw zoek dit smaf koroni. Iedereen. Suma da point si mek ayere. Barda bigigim Colossense 3 vers 2. Colossense 3 vers 2. Poti prakseri na tapu dem sani na loktu. En no na dem sani diside na grondtapu. Dus u kan tak over grondtap san herde. Maar soms ma potu prakseri na san fu loktu ook toe. Lees ik in Jeremia 2 vers 11. Contacte dit toevallig over san fu loktu. Wat una ma volk sarangama. Unu de radeloos wat spiritueel betreft. Ja, furusma ego a kerki. Dat ik moet a kerki dat go in moskee ook toe. Dat ik bij de go bono of a go winti pray. Dan al dat is leuk. Maar im sitak dat na broeia. Je know kan begi vijf gado dat je denkt dat de vijf gado dat nou raakt dat uiteindelijk nog of de nou jere. Ja. Dat leuk wel mama zei horen. Dat uiteindelijk dat je dan her jugu jugu. Lees me barada. Jeremia 2 vers 11. Wanneer ze ben kenki dem gado. En toku dem no de gado. Ma mi people ben kenki dem glory fu da sani disi no chari winikom. Gado jaso etak nanga wa people. Gado actie van vraag tak ooit is je de trafalok change de gado. Ma people fu gado wel. Den change de glory giwan sansa nooit et chari winikom giden. U kota ko for a Bible ja. Nanga desmaf koroni. Dat uno kata ko for a Bible dan lek eerste Jude tap wan grond tapu san ye birbi tak gado meki. Dat no sap suma na you. Suma na you volgens gado. Sana bedoel lidis ma tap grond tapu. Je acties er de vraag dat ik ba. Waarom al dit? Waarom armoede? Waarom aardbeving? Waarom kanker? AIDS? Waarom corruptie in Suriname? Waarom SRD? Neta in die portemonnee mora ik kies vrij en hij vrij gwe. Zij er nooit toe acties de vraag dat. En if you acties de vraag dat, die de wogi antwoord. Lees het dan lees me brada. Jeremia 2 vers 11. Wanneer ze bekenki dem gado. Nooit want deze na ze kenki de gado. En toku dem no de gado. Maar mi people bekenki dem glory fu da sani disi no de chari winikom. Dus gado people. Gado upon people. They change our glory. Them well give us an a chari winikom giden. Can it say that you now follow for gado? Koron man. Kan het zijn dat una follow for gado en u change a gado of unu godini wan tra gado san e charu wini kongi unu. Volgens a Bijbel, once ma det op grond tapu, san lip a gado, a echte gado, en a godini wan tra gado san e charu wini kongi. Kan. We check even today if black man, koron man, alasrana man, edwa san dat. De lip de gado, godin wat tragado sa ne charu wini ko giden. Lees het dan lees. Jeremia 2 vers 11. Wanneer ze bekenki dem gado. En toku dem no gado. Maar mi people bekenki da glory fu da sani disi no chari wini kom. Ja. Checha glory unu. Fu godin wat tragado sa ne charu wini kom. En we begin uno konja so nanga discriminatie, uno konja so nanga haat, uno konja so nanga jugu jugu, u konja so nanga one word en de kara word dat liefde, lobby, ja, lobby na een mooi woord maar uno netak over a lobby, saya shit op TV, uno netak over a lobby, saya shit nanga harte teken, uno netak over a lobby. Saya yeres mij gebruik hier de mi lop you. Ja, sa de politicus se gebruik mi lop stranang. I love su. Maar more corruptie,
moro dotbakkie, moro armoede, moro gesjoemeld, moro uitbuiterij voor potisma. Dus unu no konanga lobby dat. Unu konanga moro belangrijk sani dat na waarheid. Lees waarheid gimmi barasa waarheid e doanga desma. Unu gwent yere waarheid. Koron man, sernaman, unu gwent yere waarheid. Want leef furu tapagron tap di stumsi. En unu e din gado sa ne tsaru ni kongi unu arke. Johannes 8 vers 32. En usa sabi da waarheid. En da waarheid sa meki un confri. Sang o meku confri. A waarheid. Da waarheid. Bouta. Da waarheid. Regeren. Da waarheid. What about kerki? Da waarheid. Wat if me bonu? Da waarheid. Waarheid! O meku confri. Dat die de ko arkip tien zo waarheid berdangasa. Het is leuk om over alles te praten, maar soms komt het tien over de zure dingen. Die zijn bepaalde zijn schwaan en maar die want tak over de of de bitter zelf. Dan wordt tak over de sandat. Unu ne feris mananga de gado sa de diniere. Alles mamak begi sort gado wani. Mamak begi satan even wan ook toe unu lobby alles ma. Dus doe wat je wil. Maar eerlijkheid is belangrijk. If mi actie koron ma sumana mandis. Ayo yere tak. Ome san yo yere. Johannes 14 vers 7. If ben sabi mi. Dat naam mam chief gado taki Jezus Christus. Maar ik zei taki belangrijk zijn. If ben sabi mi. Ben sa sabi mi tatatu. Dus sa sabi mi pa sa de man. Lees go doro. En begin to know. Sorry. En begin to know. Unsa sabi hem. En ben si hem kaba. Lees aan wat discipelen tegen. Zijn we wat om Philippus ben taki gi hem taki. Masra. Sorry we dat tata. En dat is al de novo giwi. Ondanks apostel Philippus, ondanks Sribi Wiki Wakanyang, ondanks toch actie. Toon a vader. Philippus zegt toon a vader. En wat zegt zomaar naar pa. Zo kleur a pa die va pasje eruit. Sa Jezus tegen. Lees je? Christus ben piki hem taki. Jezus ben picking. Sa picking. Mi ben denanga unu solanga. En toku, you know sabi mi, Philippus. Dat suma disi ben si mi si dat tatakaba. Si dat tataka. As ma sabi she apak pada. Luku fa Jezus si eruit. Of na disi a Jezus ja. Of a Bijbel. Tak a Jezus van Bijbel naar blakke man. Niet dat kleur zo belangrijk is. Maar waarheid is waarheid. En we lezen je hoe dat was en dat doen we pot tussen bij elkaar. Maar dat was en dat. We moeten eerlijk met elkaar zijn. Furu kerk de Nasranang. Moro kerk furu. Nooit wees je verandering. Moro we begi. Nooit wees je verandering. Christendom na sinds islam voor jou abekba. Na zingen naar links. Van zondag tot zondag. Zingen tot zingen tot zingen. Alleen. Zingen is leuk. What about waarheid? What about wat moet ik doen voor kiezen eeuwig leven? What about Sami moest doen volgens Gado? Ik heb het zo morgen moeten pakken rond op disi. Want Gado dat alles maar zijn volging op blessing. En door heb boom. Zo schrijf no bro je heeft je volg Gado boom. Je baskita was pang. Angry no kill you. You up go to. You up gudu. Waar is van ons? Dat wil zeggen 1 plus 1 is 2. Blakke man. Nee, volg Gado van Bijbel, volgens Gado. Is eerlijk, is waar. If Gado look alasma, Gado look alasma, sadesma no leer je dat. Gado ne yere alasma begi. Gado ne arki takuru adisma begi. We lezen in de Bijbel ki. Une tak mooi. We lezen. Gado ne yere alasma begi. Make that print in. If you tranga yesi, if you have furu, if you kiri, if you lei, Gado ne yere alasma begi. No forget dat nooit. Volgens de Bijbel, we hebben een Bijbel.
Lees me, brother. Dus if you want gado here, beg, gado doet rechtlijnen. Gado make libis man, het lijkt tegen bij een telefoon no, of je bij een waggie. Dan je rechtlijnen van voor gebruiken een waggie, van toe bepaalde stand. Die gado make libis man. A tegen libis man van de moslibi. Johannes 9, vers 31. No we sabi dat die gado no arki na den sondusma. A Bijbel het tegen dat gado ne arki de sondusma. Lees het dan lees. Johannes 9, vers 31. No we sabi dat die gado no arki na dem sondusma. Dus gado ne arki begi fu sondusma. Lees hem moro. Ma iniwan suma an begi gado en do hem wani. Dus if once my do gado wani, dat is op sa. Na hem asa arki. Na desma dat wang gado e arki. Dan vraag nou naar dames en heren, sana wani fu gado. Waarom hoe denk je dat je niet alle sensus zei dat je moet op lees je dan achter de die was sorry sam met unugo in slavernij. Sam met een heel rijkdom voor corona zo ununeña pe maar trafolle ke ñafe. Zij de met regering en zo het buit vlakke maar morgen uit de alle trafolle. Want you know dat pina door dat iedereen geniet iedereen het tijd laat alles. Abik man, mama. Maar we gaan bezig op. En morgen belangrijk. You know kaya wakan na ko tapos dai no sam suma na yun. Le paper da hang tap sa moy sona. Of 70 na sila tabako tapos sort man na you. Die de ding ko yere pa tak you na de Israelite. Deze zijn de islam. En zij you moest doen, want zij dan we vergeten je bent dat zo net over reïncarnatie. Dat aan de kant voor nu. Maar ons voor een vergeten dat je spiritueel kant de ook die vlees is maar zo ver. Op die stuk zou ik met je herinneren. Wat was zo dat we doen? Ja. Wist ik pina aan dingen. Want ik kom naar een akkoord voor poel, dit aan dingen uit. Maar pina no mag. Sma no mag geen pina zodat nou oplossen voor sorry dat ik pina schrijf no mag vinden plaats. Omdat. Even aardig. De negers maken meer kinderen dan wel, kan waar zijn maar pina. Nog steeds, wie zo morgen voor uno mag pina is niet goed. Maar we zeggen. Kan no lok pina, maar pina waarom? Dat doe ik voor sorry man. Ja toch. Dus dat is alles wat je tak toe. Maar uno moest leggen neer dood. Ja, uno wou blakken maar pina waar Still goes No. Still goes strong. Moto in den. Het mag niet. You know when it chim des aan des mit chim en geloof me bij de tranga te kona contre disi papa. If you know sab gado ano mooi giu. Denk binnenlandse oorlog na Luigi Eluku nu sep sana Venezuela. Toiletpapier na berde ser des man man fen erger kom na Suriname sa de kere die se na a financiële de haven op tap money en zo san nodig nyang. If you know sab gado you know make 100%. Wan gado de. Dus in saben sa wani en gegarandeerd kerk in leer des man voor gado van Bijbel. De kerk leer hoe gado de slavenmeester. Want in slavernij, Rooms-Katholieke Kerk teken aan wet man die spelen maar weten dat ik schrijf in de Bijbel dat Christus naar blakke man de slaaf is. Daarom dat we met de slaaf nog mag lezen. Corona is bij lijn aan een plantage te van slaaf bij zijn plezier hier. Ik heb dit dat in slavernij de wet maar leren. Alle deze aan die steden maar bij paters naar de dominee ze leren wat Sam aan telecteren de eten. Vroeger, nu. Dat gaat nog steeds door. En morgen we gaan kerk, morgen we pina. Dus uno zo die samsa. Verleden en dan zou moest doen voor kiezen glorie tegen dan eeuwig leven. Coach is dat de bigisma. Deuteronomie 28 vers 1. En als het passa zo, dat if you know sa arki fin in dat stem voor masra you gado, voor si en do alla hem commanderi, die si mi commanderi you ide, dan masra you gado sa seti you hei. Gado tek de bigisma na tegi den tapuri isi patak na blaka man. A tegi den tak mo setu hei boven alle volk if we worden geboden van. Hoe wil ik het geboden? Hoe wil ik het geboden? De moro, maar kom door focus toevallig dat de team geboden. So the still good. Yes, hoor bij dat gewoon, maar dat is ook. Dus una mag hoor hoe ze was bedoeld van maar die staat niet. Blak hij zeer blak maar mag niet. Omdat uno sap de geboden van. Dan uno bigi leers maar natuurlijk hoe kan uno dwaas aan dat moro. Lazy. Exodus 20, vers 1.
dami no sapoti no one for them sikitisi fu ekepti suma na untapu because mi demasra because mi demasra Yudatra Gado taki mi demasra Yudatra a ene stabun datra na gado da se de gado e baru tak agu ino maknyang a sara ino maknyang a gratfisi ino maknyang a tranga fu yere aware mana wasa fu yepiu u konja nga lobby fu prat award mino kagona foto dam no taigu asa disi na pure war hate te was matei if was maitei tak ino mor gado wet at magmotok satang wat alatan scripture Pawan libis mamuchar esrefi, pawas mamudin gano. Nuwasma kanduni tumasra. Because anosa lobby the wante a lobby da trawang. 100%. Nuwasma no madin tumasra. Yo forwalos awang ayo hora trawang bung. A God of Israel atakina ewa imbini. Tirena day. Omema echar wet ma Jesus kongiyu. Omema echatak na disimbini. Omema echatak na disinfotrouw. Want dadelijk 2020 ekong. 2020 ekong. Maar dan in de politieke partij. Vertrouwen na tapu fesimang. Tap fesimang. Gado ne deal na Nationale Assemblée. Gado ne deal na de mandati. Het was matak de mandat na rakvaardig. Mek was makos nabja. Dat tegen me taki soort doen wat politiek partij doe. Gado ne deal na grond tapusani. En dat zei de smaf koroni vooral de smaf tot nes. Mi e wasko unu nangala lobby nangala sekapasi. Draai baka gona gano. Draai baka gona gano of Israël. Draai baka gona gano of a Bijbel. Vertrouw a Bijbel. Ano komoro buna grond tapuja o komoro erg. Lukos op sa in Venezuela. Sero wat toilet papier op ne befenda pe. Ano komoro bun. Tirena day. A Messias. Jezus treft tak RBV ook na grond tapu. Day. Wat je RBV na foto. De mij begi tegen RBV. Pek gan op dat RBV of een ipsa. Hongersnood. Chi omekip chi. Chi ongehoorzaam. Gide ouders. De sanbisi. Na in de laatste day ude. Une mechrap. Sansares makot. Sansares makot. Kanotak inamak din noa bel. Noa sto noa kruis. Tele slavernij. De mapat awet manja kor uplakamang. Tele slavernij bukan ma fornit. Pralut. Lezen mi brada hore to lezi a thema afti dena Jeremia 2 vers 11. Ja, take you thing. Alasma we kari vi har kokoros bij. Awer mooi. Mooi gevaarlijk, dan ik denk alleen dadelijk dat naar Sam denk hier. Ik ben geen meteoroloog. Maar ja, oké. Arke. Jeremia 2 vers 11. Wanneer ze bekijken dem gado. Dus nee, ze ooit kenkie den gado? Wanneer ze bekijken dem gado. Nee, hè, dat weet man, nee, kenkie den gado ook toen niet. Wanneer ze bekijken hem gado. Nee, kenkie den gado of dem. Wanneer ze bekijken dem gado. Deze? En toku dem no de gado. Mami people ben kenki dem glory. Fuda sani disi no chari. Winikong. Dat na thema of die dan mo actie boven maar iedereen die gelooft hoor. If you ne pribi, geen probleem. Je kan Arki ook toe. En dan lezen we nog na tak na jugu. We zijn hier gekomen met liefde en amore boen liefde en waarheid. Suma na mandis. En ooit sinds we begin, if a charu wini kon gi ukba. We moest maar tak over bepaalde zaken. Gona je op 8 vers 8. We moest maar tak over bepaalde zaken. No shootif taki. Le kwa vraag na. Mi lek blaka man. Mi blaka barana nga missa. Ide
Iedereen is welkom, maar toevallig moet ik in over mij volk ook toe. Waarom? Voor zijde, met na UNO, volgens censusbureau, wereldwijd, dan kleurlingen blakke man, dan moet een poti. Ja, money want de, ja zeker, macht die want de nou zeker, ja. Maar over het algemeen, blakke man moet een poti. Ja, over het algemeen hoor. Blakke man moet een wasima, poti. Zo is wat ze ook toe. Ja, en we moeten eerlijk met elkaar zijn, om de zo eerlijk naar ons schrijven. Die peil alle volk van Grotapu, die peil de man, die wegi de man, dat je shitak werkelijk over het algemeen blakke man, maar dat gibt je zo. Dat is zomaar naar UNO en waarom? If we gaan de werkelijk, we gaan de werkelijk, zusters. If we gaan de werkelijk, waarom laat hij dit toe? En if we gewoon dat 55 jaar geleden, dat is nauwelijks wat? Nauwelijks is niets. Dat begint slavernij bij Psa in Sranang. Bij Blakkamang, no bij de Libisme volgens een wet. Volgens een wet der Nederlanders, Blakkamang bij de dieren. Dat ik behandeld de dieren ook toe. Dat is geschiedenis zoals ze alle kies naar lagere school. 6e klas, 5e klas. Ja, we kunnen weten ook toe. Dat in slavernij, negers, koronman, volgens een wet voor de Nederlanders 155 jaar geleden. Blakkaman op bij de Libisma dat de mishandeld en kakierde en buiten uit doen alles aan de. Is geschiedenis hoor. Is geen haat. Is geschiedenis. Dan, if we gaan de werkelijk. En uno bribi wangado. Uno bribi nagado van Bijbel. If we gaan de werkelijk, zij de Allah dat toe. En if Allah dat doen aan een blakkaman, wie is blakkaman? Uno go in de Bijbel die dat was sorry dat blakkaman was zomaar volk. Blakkaman eigenlijk ja, moest de amor macht die volk voor grond tapu eigenlijk. Maar door trangayesi, door ongehoorzaamheid, door zelfhaat, door lei, door huru, door drugs, door soppie, door wisi, na vuru, na kiru serefi, met uno mag vooruit. En het is niet goed om stof te zijn, altijd. Dus zou we doen, die zijn op met kwans maar 4 faceren. We hebben 10 in geschiedenis dat we sorry dat slavernij de voorspelt in de Bijbel. Armoede, aids, kanker en dood. En pina, en met alle trangen is die volk. En mijn volk, misref soms ook toe, hoe trangen is die. Uno waarki kado en uno sap kado. Uno sap kado. We zijn hier, we kopen takang ala koron, maar if once maar wan op een vraag, if once maar wan give een commentaar, je mag ook toe. Dat we takang ausref even waarom we hier leuk praten. Het is niet gewoon omdat we het leuk vinden, maar volgens de Bijbel, desma zij praten woord toe desma, moest bartrangen zodat iedereen mag horen, iedereen moet horen. Dus het met dat nou, meneer overkant daar nou en die moest maar Jeremy. Daarom we bari. We zijn niet boos, we zitten vol, we zijn vol liefde. Ah. Dus daarom zijn we hier. We bereiden dat ik kokoros bij Big Man. We sorry, vind waarom. En zij moest doen, hoe kan go vooruit. En je want ze ook te zoeken naar je volgens Gado. Terwijl praten woord, hoe zou moest doen, brada. Jesaja 58 vers 1. Bari tranga. Zij moest doen. Bari tranga. Lazy. Nori baka. Opo you sing lekwa tropenti. And sorry me people. Them ugly. We moesten bari tranga volgens Gado. Dus de hele weer bari tranga, we zijn niet boos. We worden niet makkelijk boos. En we worden op boeien. De biggest matak ati worden met boemching. Dus wat in hebben we bari gewoon tranga of alles makayere. Lees je op 8 vers 8. Suma na you. Wie bent u?
Je kan stop even dat we het over spiritualiteit. Oké. Job 8 vers 8. Me beg you. Actie voor dem grand apo. Volgens God zijn moest doen. Actie voor dem grand apo. Ik actie voor de biggest mafia. If me actie nou big man tak. Volgens God. Suma na uno. Van waar komen we? Je jere om een verhaal. Je jere Afrika. Maar Afrika is een continent. Soort op de continent Afrika. Je jere Kante, Ghana. Nee, nog moet op Ghana. Ghana bij de een haven. Ik kan kare een haven bij de Charles Lafgo. We zijn wij. Uno tegen dat volgens de Bijbel. Una de Israëlieten. Koronman. Una de Israëlieten van Bijbel. Blakkaman. Una volk voor Gado. A volk sa Gado pot. Hei moro ala tra volk. Dota tutranga yesi. Me hoe na bodem tidede over het algemeen. Hoe na bodem met Pinajaso. Een slender van links naar rechts, van religie naar religie. Wedini slavenmeester Gado. Alasma edulek next step sa. Mawasanet sa pe umtaki. Adafsere koroni anowang. Koroni na Wabde district. Sa Gado lobbyisma ook toe. Dafsere udeja. Ukonja na nga lobby. Voor prati a evangelie gides maf koroni. Voor de jere. Sa Gado. Abi gides maf koroni. Dafsere ulezi a tekst Johannes 8 vers 32. Je sap a waarheid en a waarheid om met je kon free. Want walei en lei na gewoon tapu en ook toe a fanoko in koroni. Walei en lei. Want kerki en lerisma tak Gado lop alasma. Kerki, pastor, dominee, regering etak alasma na wang en Gado lop alasma. Uit a Bijbel, dat we lukken of Gado lop alasma. Brada Oppo, spreken 17. Spreken 8 vers 17. Dat we lukken of Gado lop alasma. In a Bijbel op alle antwoord, die is maar totnes. A Bijbel boeken, dat we lukken op de wetman schrijven. We voeren mij dat ja. Wetman boeken, dat we lukken. Give me a kind even. Spreken 8 vers 17. Lobby dan zomaar die lobby niet. Boom bigi wetri. De vreemdes maar heen naar je tapu. 100%. I bewijs. De vreemdes maar naar de Hindustani. De vreemdes maar naar de Stacey. Als Stacey ekola strananja. En hebben papieren. En hebben groot alles aan en hebben rijbewijs binnen een week. Time is het blakke man. Abi a shipper verzekeren dat hij. Juist dat de vrienden maar dat hebben shipper verzekeren dat hij. En ook kan de vrienden maar lezen het wel lezen baka. Dat is 43. De vrienden maar die zitten naar je minderi sako tumsi heen naar je tabu. Doko tumsi heen. Waarom? Omdat u bloko Gado wet. De vloeken ook moeten naar uw tapu. Ik kan hustle van wani, ik kan werken van wani, ik kan op money van wani. Maar if je zo'n doet, in een draaibak gaan naar Gado, je staat in een systeem. Je staat in een systeem. Papa tontje bij zingen. De poer a instriketi na je nekkie, maar naar een systeem dat wij kiezen. Naar een systeem dat wij kiezen. Nooit kerken onleren voor draaibak gaan voor draaien naar Gado. Nooit. En zondu, no was man o tegen sana zondu, maar Bijbel boek o tegen sana zondu.